Kei te karanga ake ngā kaitōrangapū Māori kia arotakehia te hekenga o ngā hiwi tōmoana i tana tūranga hei toihau o te ohu kaimoana. Ko te iwi o Ngāpuhi tētahi o ngā māngai nui i roto i ngā mahi hī ika. Nō reira pea e whai whakaaro ana ēnei kaitōrangapū o te raki ki te kaupapa nui o te wā. Āhua rite ana tēnei mahi pokanoa ki a Ngāhiwi i tā Don Brash mahi ki te, ki te Act Party. Nā Te Karere tēnei reta i whakaatu ki te ao, he nui ngā whakahē a te poari o AFL ki ngā mahi a Ngāhiwi Tomoana, te heamana o mua o Te Ohu Kaimoana. Nō ngā wiki tata nei, kāore tana tūranga i whakahouhia e te kāwai taumata. Mēnā kei reira tētahi, wētahi e hihi ana kia whakawahangū i te tangata, Tirohia he aha kei muri i a rātou. E meatia ana he nui ngā pātai a Tomoana e pā ana ki ngā mahi a AFL. Hei tā Kelvin Davis, ko te mate nui, kāore a Tomoana i whai wāhi ki te whakautu i ngā whakapae a AFL mōna. Ka arotakengia te ohu kaimoana, tērā pea me wawe taua taua tirohanga kia kite mehemea ka whakatahangia te, te iwi i tō rātou taonga nei. Ki tāku whakaaro horekau tika ana hei pana ki waho te tangata e, e pātai ana ngā pātai. Engari me tatari tātou mō te rima tau kia mutu rānō te arotakenga ā-ture o te ohu kaimoana. Heoi ko te āki a ngā kaitōrangapū Māori kia aromatawaihia ngā take i pā atu ai ki a Ngāhiwi Tomoana i roto i te arotakenga i ngā whakahaere a te Kōmihana ā tērā tau. I taku mōhio ki te tangata, ehara ia i te tangata kino, hara i te tangata tāhae, hara i te tangata e huna ana i ōna whakaaro. He tangata, ina kite ana koe ki a ia, Ka mōhio he aha pū ōna whakaaro. Kāore Te Ohu Kaimoana, AFL, me ngā hiwi tomoana i hiahia ki te kōrero ki a mātou i te rangi nei. Jasmine Pearson, Te Karere.